Octavio Prensa, nuestro portal de turismo y negocios, los invita a ustedes a Expo Artesano 2023 aquí en Plaza Mayor Medellín hasta el 16 de julio y vamos a mostrarle uno de los aspectos bonitos que encontramos de nuestros artesanos de todo el país. Y en este momento nos encontramos en el stand 031 Aina Munay, así se dice, mi estimado amigo, Saúl Hakanamijov. Ese es perfecto. Vamos a entrevistarlo porque él nos va a mostrar esos productos que tiene tan musicales, ¿no? Son flautas. Saúl, cuéntenos por favor, cualquiera de estos instrumentos, cómo se interpretan y qué es lo que se quiere expresar a través de estas flautas. Bueno, no, pues, bienvenidos y les voy a compartir algo de la experiencia que he tenido trabajando esos productos. Bueno, nosotros venimos de Putumayo, de Sibundoy, Putumayo. Realizamos quenas, dulzainas, rondadores, quenachos. Además también elaboramos maracas, hacemos tambores, cascabeles, palos de lluvia. Ha sido una experiencia muy bonita porque el aprendizaje es siempre, ¿no? Uno aprende muchas cosas y le enseñan a uno mucho también. Bueno, veo instrumentos de diversas condiciones y todos con base en el viento, ¿no? Harto viento, sí. ¿Cuál nos quiere mostrar? ¿Cómo suena? Bueno, pues el más sencillo que tenemos sería ese instrumento que es el collo. El collo. Es la primera vez que hemos ido a hablar del collo y queremos, pues, la curiosidad, nos morimos de la curiosidad por saber cómo suena este silbato. Entonces suena así. Juan, ¿de dónde nace la idea de imitar ese sonido? Es un instrumento amazónico, ¿no? Yo he escuchado que hacen los muchachos, niños, hacen como juegos con este instrumento y también ya hacen llamados a las aves. Alejo, yo quiero volver a sentir ese sonido que me pareció muy genuino, muy bonito. Por favor, Juan. Bueno, Alejo ya tiene para aquí. De otro de estos instrumentos, aquí hay una quena, hay unas flautas. ¿Cuál de estos otros? O bueno, primero, ¿cuánto vale este? Sí, cuesta 25. 25. Bueno, también tenemos estos de esta maraca. Y una de estas flautas, por favor, nos la interpretas. Queremos escucharla, cómo suena. Voy a interpretar una zampoña, un rondador, ¿sí? Sonaría algo así. Muy bien, y si queremos sentir el sonido de la lluvia, ¿cuál es el adecuado para ello? Recordemos que estamos en el stand 031 de esta comunidad del Putumayo, Sibundoy. Vamos a escuchar la lluvia. El más conocido por palo de lluvia. Totalmente relajante. Juan, la invitación para que visiten su stand hasta el 16 de julio que termina la feria. Por favor. Bueno, para los que asistan acá a la Plaza Mayor, pues quedan bienvenidos aquí para compartir la música, el sonido de los Andes y de la Amazonía. Alejo, esas son todas las sorpresas que nos tienen aquí en Plaza Mayor Medellín, Expo Artesano 2023. Ya saben, está en 031, encuentra usted muchos productos relajantes. Feliz tarde.